Dyma diwtorial ar gyfer ymarfer rhythm a enwi'r agi, agi, agi. Dechreuwch drwy gael y grŵp i glapio'r rhythm rygbi, agi, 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 oi, oi, oi. Cariwch ymlaen i glapio nes bod y grŵp yn gyfforddus gyda'r rhythm. Nesaf, rhannwch y grŵp i greu 2 grŵp llai, grŵp A grŵp B. Dywedwch wrth grŵp A i glapio'r rhythm unwaith eto, ond y tro hwn gan ychwanegu stamp ar y diwedd. Nesaf, esboniwch i grŵp B pan fyddant hwy yn clapio'r rhythm, byddant yn ychwanegu 2 stamp ar y diwedd. Nawr eglurwch bod y 2 grŵp yn mynd i glapio eu rhannau annibynnol ar yr un pryd. Y nod yw iddynt ddechrau gyda'i gilydd a gobeithio ar ôl clapio'r rhythm 10 waith i orffen gyda'i gilydd. I ddatblygu'r ymarfer, gallech amrywio'r tempo a chynnwys stimiau corfforol gwahanol yn hytrach na chlapio neu stampio.